Buonos dies, Bina. Que andas a fazer por eiqui? Buonos dies, Amadeu. Sabes, you inda gusto de dar las buonas horas cumo quando era nina. Por esso que nun seia. Antoce, Dius mos dê buonos dies, Bina. Buonos dies mos dê Dius, Amadeu. Sculpa, mas nun sei se yá biste que passa de meio-die. Tenes rezon. Yá son horas de dezir buonas tardes mos dê Dius. Tu, quando quieres, se dizes las cousas al modo. Que andas a fazer por eiqui? Yá dies há que nun te bie. Nin you a ti. Yá almorceste? Yá comei un muerdo, mas la gana ye pouca. Anda dende, que te pago un café. Anton, que amboras me cuntas? Mira quien stá eilhi a tomar café. Buonas tardes, Francisco. Que andas a fazer tan longe de casa? Buonas tardes, Bina i Amadeu. An que modo? Buonas tardes. Que se passa, home? Puso-me ua delor eiqui nas costilhas i bin a tirar ua chapa. Apuis, fizo-se tarde i entrei ne l café a anganhar la fame. Anton, i bós? Nós sbarremos-mos eilhi na rue, sin querer. Stábamos a falar de dar las buonas horas al modo de atrás. Oh, isso yá se bai perdendo. Se bien calha yá hai giente que passa i nun diz nada. Mas bou-bos a deixar, que tengo priessa. I se nun me bou, ponemo-nos nuas i noutras, i deiqui a cacho yá tengo de bos dezir: Dius bos dê buonas nuites. Por nós nun te atrases. Buonas tardes, Francisco. Bai-te alhá i dá-le besitas a la tue tie. Anton, até qualquier die, que tengamos mais bagar. Adius, Francisco. I trata-me desse delor.